Ansaar nda Madiina borey, allazina taba'uhu, borey kaŋ yaŋ na Annabi gana, i faasa Annabi se, fi sa'atil usrati, sanda lokaco wate kaŋ min ba'd ma kada yazigu qulubu fariqin, kaŋ a maanu boro boobo biniyaŋ ma siiri, minhum, ga tun i ra. Lokaco din no i na Annabi gana. Lokaco din no i faasa Annabi se. Lokaco din no i kay Annabi bande. Boro kulu kaŋ ne ma lamba Annabi ga, i si yadda. Boro kulu, cindey kaŋ i du ngey noorey, cindey kaŋ i du ngey gaabey, kala addiina kaŋ a ga to iri ga hunkuna. To, war mo, doole war ma kay alfagey bande. Doole war noorey di war m'i daŋ ka alfagey gaakasinay. Doole war ma kay alfagey bande. Addiina misey ga ba kala nooru, da ni du nooru. Ma tun ga koy day 28 tanda boŋ ga koy gonda woona no bo. Ka waazo do, koy alfagey bande waazey do. Alfagey hã ifo no addiina ga ba. Amma kaway kala i ma ka ga porte kar ni may jida boŋ, ka ne addiina ga ba ya-cine, ni wo si hin ga koy hã. Anneemo kaŋ Irkoy na ni no hunkuna, ifo no addiina ga ba? Muraadu fo no alfagey te? Muraadu fo no addiina ga ba? Ay mo m'ay nooro kaŋ ay ma daŋ. Ya-cine no Annabi sahaabey te. Manti i koy goro hinne no ga fenda Annabi ceeraŋo ra. Sahaabey go Annabi bande, jine nda bande, du ngey noorey, du ngey gaabey. Wo-din se Irkoy mo yaafa i se, Irkoy n'i no alzanna. Hari banda kaŋ kankamo waate, wo se alfagey mo, boro kaŋ ni di ni taabo waate, ni sanda waate, bora no ni gaakasinay, ma hawgay hunkuna kaŋ du boro taji yaŋ ma ga, hawgay da bora din, ma si dira gana. Boro kulu kaŋ no ni gaakasinay ni sanda ra, hano kaŋ koyra borey si ni bay, hano kaŋ boro kulu si ni bay, ni daawa mana koy nangu kulu, boro yaŋ go ni bande, kaŋ yaŋ i kay ni bande, boro fo si to ni do, i na ni hu nooro bana ni se, i na ni no hay kulu kaŋ naŋ daawa ma koy jina. To, hunkuna kaŋ daawa kar ga say, ni te kuraazu, ni te nango kulu, ni ma fatta, ma hawgay da boro zeeney diyo. Ma hawgay, boro kulu kaŋ dira gana boro zeeno, la hakiika bora huna adamizetara gaziyaŋ go a ra. Iri mana ne bora addiina gonda gaziyaŋ, amma bora adamizetara, a gonda gaziyaŋ. Sahaabey, hano kaŋ Annabi ka, kaŋ ceferey na Annabi dorandi, kaŋ i ceeci ngey ma Annabi wi, Abubakar yaŋ no kay i se. Abubakar yaŋ kay, hala Annabi ne boro kulu mana ni gaakasinay kaŋ to Abubakar. Zama hano kaŋ borey wanja, han din no Abubakar ba Annabi. Han din no sahaabey na Annabi windi. Waato kaŋ no feeriyaŋ ka ga te mo, Annabi na sahaabey no, kala day Annabi bu ga dira kiina. Kala day sahaabey mo bu, kala taabi'iiney bu, addiina go day, yaadin i go ga gaakasinay. Iri mo hunkuna faala ka, da bora go ga ma waazo, a ma ne, hã, haut-parleur ga to ni do. To, ni go ga hangan waazo se, ni go ga hangan TikTok se, ni go ga hangan ifo vidéo se, ni go ga hangan ya-cine se. Ka jingara ra, ba haut-parleur go ga to ni do, ka jingara ra, a ga hin ga te i ga te addiina muraadu nooru, nooro go ni se, si koy goro nda ni huwo ra. Annabi sahaabey koy tangam no. Iri mo, iri hunkuna tangamo wo kaŋ go no neeya. Alfagey ma borey waazu, i ma borey cawandi, i ma tirey wallafi, borey ma kay ka tirey cawandi, wango kaŋ tangamo kaŋ go iri se neeya. Manti care karyaŋ tangam no, manti nangu fo tangam no, kookari nda liizo, ni ma daŋ Irkoy fonda ra. Irkoy ne, summa taaba alayhim, wo-din banda Irkoy na tuubi ta i ga. Innahu bihim ra'ufur rahim. Irkoy wo manti kala yaafako no, bisandiko no da borey din yaŋ. Boro kulu kaŋ na taali te, bora tuubi, Irkoy ga yaafa a se. Yaadin no Irkoy ye ga tuubi ta boro hinza ga. Wa ala salasati allazina khullifu, borey kaŋ yaŋ mana koy Tabuku wango do. Kaabu bun Malik nda no cin hinka. Kaŋ i mana koy, jirbi marje no i na embargo daŋ i ga, jirbi 50. Jirbi 50 no i na embargo daŋ i ga. Ba i ka ga sallama Annabi do bumbo, i guna ga di, est-ce que Annabi na meyo ɲooti wala a mana meyo ɲooti? Bora ga hin ga ka ma ne Annabi se, "Assalamu alaykum." Danga Annabi na embargo daŋ i ga, jirbi 50 a ga no Irkoy na tuubi ta i ga, handu hinka kaŋ sinda jirbi fo. Yaadin ga addiino wo, da boro na muray, to, kulu Irkoy ga yaamar i ma embargo daŋ ni ga. Ni kulu kaŋ wanji, borey bine, sahaaba henno yaŋ no. Boro yaŋ no kaŋ gune i mana taari mate kaŋ no munafikey taaru nd'a. Waato kaŋ borey ka fun Tabuku wango do, boro yaŋ ka i ne Annabi se, wallahi uzuri no ngey du. Ya-cine, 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 Annabi ma ne to koy, a sinda taali, koy, a sinda taali. Kala a ka ga to boro hinzo do. I ne wallahi ngey wo si taari hala abada, hay kulu mana ngey ganji ngey ma koy wango do. Uzuri kulu si no kaŋ n'i ganji i ma koy wango do, i mana koy day no. Wo-din ma ga no i na embargo daŋ i ga. Jirbi 50, kala jirbi 50 hane no Irkoy subhanahu wa taala na tuubi ta i ga. Yaadin ga alsilaamo wo kay day cimo boŋ. Ba da i na iri zingi-zingi kay day cimo boŋ. Da Irkoy ba cimo din sabbay se no Irkoy ga ni gaakasinay. Ni di Kaabu bin Malik yaŋ, cimo kaŋ i kay a ga din, kaŋ wallahi i mana ka ga taaru mate kaŋ munafikey taaru nd'a. I mana hiili daŋ miso kulu ay kay day no, hay kulu mana i gay wango do koyyaŋ. I gonda kaari hari, i gonda baani, uzuri kulu si no, i mana koy wango do. Wo-din no Irkoy mo, a na annabi yaamar a ma embargo daŋ i ga. Ba i ka ga sallama annabi ga, ba i ɲa-izey ka i do, ngey m'i kunfa, i ma ngey ɲa-izey kunfa, ɲa-izey bumbo si saal ey. A to nangu kaŋ kala i ne i ma gorokasinay ka i ga bumbo. I wane wandey bumbo ma si goro i konney. Wo-din ga.